Oke guys, balik lagi bersama gue Dava Muammar Raffi di channel Dava Muammar. Get it when I get back. Kali ini gue akan melanjutkan tutorial yang kemarin ya, karena kemarin gue sudah memberikan tutorial ini ya, apa namanya, Beverly Click. Oke, sesuai janji gue sekarang akan memberikan tutorial coke snare teman-teman ya. Oke, mari kita simak tutorialnya. Kita masuk ke step yang pertama. Oke, sebelum itu gimana kabar kalian di tengah masa karantinanya ya? Apakah gabut, bosan, apakah tetap produktivitas teman-temannya? Oke, daripada gabut, kita langsung masuk ke step yang pertama aja coy. Nonton video ini sampai habis. Oke, tutorial beatbox coke snare. Kita ke step yang pertama. Sebelum itu kita ini dulu ya, apa bunyi coke snare itu gimana sih bang? Nah, bunyi coke snare itu seperti ini nih. Nih kayak gini nih. Bunyinya tuh seperti itu teman-temannya, kayak. Nah, step yang pertama adalah mulut kalian itu kayak dibuka seperti huruf angka, angka lagi, huruf O, jadi kayak gini. Nah, jangan langsung ya, aduh gua kelangsungan dulu nih. Oke, dibuka mulutnya kayak O. Nah, habis itu step yang kedua, keluarkan kayak suara apa ya coy, kayak napas dari tenggorokan, jadi kayak, nah kayak gitu ya. Jadi cuman ini digentak coy, jadinya aduh gue kebawa ini coy, apa suara apa ya, suara deep throatnya coy jadinya ya. Jadi kalau yang bersih tuh kayak nah kayak digentak gitu coy, jadi kayak langsung digentak coy jadinya. Nah kita lanjut ke step terakhir coy, cara ngegabungin beatnya tuh yang kayak apa ya, mau kasih contoh kayak Nepom ya, dia digabung dengan lip rollnya teman-teman ya. Ayo. Nah terus kayak apa ya, basic juga bisa pakai kayak bassnya. Nah gitu teman-teman, udah ngerti belum? Kalau buat yang pemula sih gue saranin kayak napas dulu coy, napas dari tenggorokan ya. Itu tuh tenggorokan kalian dibuka coy, kayak lebar gitu, cuman ditahan juga, jadi nah langsung digentak coy, jadi kayak itu coy. Aduh gua kebawa deep throatnya coy. Nah untuk cara cepat mempelajari efek dari coke snare ini, kalian cuman perlu kayak suara gitu, itu kan masih biasa ya, cuman dibuletin lagi suaranya jadi kayak gini coy di tenggorokannya, jadi nah jadi kayak apa ya kalau dibilang teh ya, jadi kayak apa sih namanya, pokoknya kayak ditahan di tenggorokan lah gitu ya. Buat pemula sih gitu aja. Oke, mungkin segitu dulu video dari gua. Yang suka silahkan subscribe, like, dan komen. Untuk yang belum ngerti silahkan tanya-tanya di komentar, gua akan menanggapi komentar kalian coy sampai bisa. Oke, jangan menyerah. Oke, hashtag di rumah aja coy, jangan kemana-mana ya, kalian harus di rumah aja nontonin video tutorial gua. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah.